ub-ubing agsursuro tayo nga agbasa ti numero ita. Kita ekman no familiar kayo kadigitoy? Zero. Maysa. Dua. Talo. Upat. Lima. Inem. Pito. Walo. Siyam. Sangapulo. Sangapulo ket maysa. Duapulo. Duapulo ket maysa. Tallupulo. Tallupulo ket dua. Upat-apulo. Upat-apulo ket upat. Limapulo. Limapulo ket maysa. Inemapulo. Inemapulo ket talo. Pitopulo. Pitopulo ket walo. Sangagasot. Sangagasot ken maysa. Sangagapsot tallupulo ket dua. Sangaribo. Sangapulo nga ribo. Sangagasot aribo. May sariw-riw.